Dega sa ai hlăm drei pla wang. Čuang čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ai khua păn kŏ. Găp ñu lu mĭt wa. Đô gah krĭng Dak Lak anei ñu yơh. Mthưr. Tŭm mă arăng sua lăn hă. Ƀiădah tơlơi hma pdê hă, ƀiădah pčăm biêng hă, ƀiădah Yuăn mă krư̆ hă, tŭ juă klei đăo. Ñu anei mă tlei phing čih, čih tlei Yuăn pia lập biên bản anei. Kơ kâo, viết danh sách à? Thông tin. Viết thông tin. Nao pha čar êngao. Yua anăn kâo tui kâo tơña ih anei hiăm pă lĕ dôk ta dôk mă bruă anei ñu knŭk kna Yuăn ñu hŏk mơh ih mă bruă anei ƀiădah knŭk kna Yuăn ñu ăl kơ ih. Wa ñu. Dah ih lĕ hŏk anăn knŭk kna wa hô ñu mčang ôh. Ñu hil yơh, ñu lač tố cáo ñu, ñu lač vu khống ñu ƀuh yơh. Ñu mâo hŏk ôh. Ñu dê lĕ bruă ñu mdê mơh. Ñu čiăng dŏ ñu ngă anăn ta che giấu, ta mâo khai kơ ñu ôh ƀuh yơh. Mơ̆n hă? Brei ñu, msĕ ñu lač, ƀuh ñu lač kơ Hoa Kỳ kơ. Hoa Kỳ thiếu minh bạch, thiếu chính xác, thiếu nhất quán ñu lač ƀuh yơh. Thiếu chính xác mă mdih anăn hao hao, ƀuôn kdŭn mruê. Ƀuôn kjuh. Công an bŏ ƀuôn kdŭn, dŏ sang Ama Pôl kơ ƀuh yơh. Sang Ama Yuna kơ. Thiếu chính xác ñu lač. Ƀuh ñu lač hlăm tŭt 18 hdră bhiăn bŭt čar gŭm êngiê ya klei čiăng đăo mâo hil ta. Ƀuh ñu lač lŏ thiếu chính xác, anăn kâo amâo thâo anăn bản báo cáo ih ƀeh kơ 120, 30 bản báo cáo leh arăng čih. Sui leh yơh phung hmei kơ mơĭt, tơteh stơt mơĭt anăn kơ. Ƀiădah ñu lač lĕ ăt thiếu chính xác. Anăn drei amâo thâo ôh jing. Klei blŭ dŏ cộng sản anăn, anăn ih thiếu gơ̆ lač. Đừng nghe gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm djŏ dih. Bruă ñu lač anăn đăm ih hmư̆ ôh, ih dlăng bruă ñu ngă dih, bruă klei blŭ ñu. Anăn jih jang klei anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh. Anăn jih jang ta pô hưn anăn ñu ngêñ yơh jing. Ñu ăl yơh. Ñu ăl yơh, ñu lač pô ngă kơ ñu, kčŭt kơ ñu. Pô lĕ kẻ xấu, ñu kẻ tốt. Pô lĕ phản động, ñu lĕ yêu nước, pô bán nước, ƀiădah Formosa amâo tuôm čhĕ ôh. Kẻ xấu lĕ amâo tuôm mă krư̆ ôh Yuăn. Tuôm teh Yuăn sa čô ôh. Yuăn teh Êđê, Yuăn čăm Êđê, biêng Êđê. Yuăn mă lăn Êđê, Yuăn krư̆ Êđê. Jing Yuăn kẻ xấu ƀiădah lĕ ngược lại lĕ Êđê lĕ kẻ xấu ƀuh yơh. Yuăn čhĕ Formosa, Yuăn čhĕ kơ bô xít nhôm tỉnh Lâm Đồng ƀuh yơh. Lač Êđê lĕ bán nước ƀuh yơh. Lưu vong, bán nước. Yuăn bán nước, bán Formosa kơ Khač ƀuh Trung Quốc kơ wa ñu. Snăn drei ƀuh ngược jih dŏ klei blŭ Yuăn. Thế giới arăng amâo čiăng ôh. Snăn hruê anei arăng dôk tập trung hai vấn đề chính. Đầu tiên lĕ vấn đề dŏ ñu pia anăn đất đai. Ti anôk ñu tranh chấp khăm mâo cuốn băng video. Si ngă ñu. Hlei công an, ti tỉnh, ti huyện, ti xã. Gửi nao pơ dlông. Ti Mi leh ti châu Âu, tui si kâo thâo. Anăn jing bruă sa. Tal dua lĕ, arăng ĭt nao dŏ klei đăo anei. Nhân quyền. Ti anôk ñu ngă jhat klei đăo. Hlei công an ñu, ti xã, ti huyện, ñu huĭ snăk dŏ anăn. Mrâo anei ƀuh kâo dôk sang ayŏng iPhone, kâo dôk mơĭt kơ ti phŭn anăn. Ƀuôn Pưng, Sông Lâm, ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ñu dôk ngă jhat. Hlei pô anăn jing nai blang. Ñu nao ti krah gŏ sang, ñu nao kăm nai blang Ama Tương, nao mă nang Ama Tương, Ama Tương. Kâo mâo cuốn băng video ih. Kâo mơĭt leh kơ anei. Snăn mơĭt anei dịch sang tiếng Anh, leh mơĭt ti Nhà Trắng sa pŏk, mơĭt ti NGO ti châu Âu sa pŏk. Leh aduôn Patrick sa pŏk, aduôn dŏ Annie sa pŏk. Sa dŏ ban tôn giáo quốc tế. Sa dŏ ủy ban tôn giáo dŏ toàn cầu sa. Dua anăn. Ñu khăm nao jih yơh. Ñu amâo lŏ dưi hgăm ôh. Jih jang klei Yuăn ngă, ñu lač drei luar, anăn yơh jing bằng chứng. Ñu lač drei amâo tuôm ngă, ñu amâo tuôm ngă, anăn yơh jing dŏ klei ñu ngă. Msĕ ti ƀuôn Kŏ Mliô anei, ƀuôn Kdŭn anei, ƀuôn Čư̆ Rnia, sang Krêč anei ƀuh yơh. Êdah jih yơh. Ñu amâo dưi ôh. Snăn hruê anei Yuăn ñu huĭ snăk. Ñu rŭng mơai mtam anei. Ñu nao nao nao, mtam yơh ñu čiăng đăo dŏ ñu lĕ arăng cho phép lah. Đăo anei ka cho phép ôh ñu lĕ. Đăo anei sĕ kâo lĕ knuih đăo phản động, đăo ly khai, đăo Fulro ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ pah bah ƀă. Pơ ñu lĕ ta đăo kơ lĕ ly khai. Wơ̆t đăo phản động, djŏ hơdlĕ tui ñu lĕ ta phản động hŏng ñu mơh, ta kiăng ly khai soh hơdlĕ. Dŏ anăn ta ih lĕ djŏ, si thâo djŏ, pơ ta ly khai ñu mâo phao ñu dê, bi mnah mblah ñu dê, ƀuh yơh. Phản động bán nước ñu dê, bán nước pơ tŭm čhĭ Formosa kơ Khač mơh dê, tŭm čhĭ bô xít nhôm kơ Khač mơh dê, ñu čhĭ, ñu bán nước, ñu phản động jing, ƀuh yơh. Djŏ yơh. Ƀơ ly khai lĕ ti quân đội anei, quân đội dih ñu pơmnah, quân đội chính phủ, quân đội dŏ đương quyền anei. Chính phủ sa, ly khai sa. Snăn gơ̆ bi mnah mblah gơ̆ dih dua. Anăn ñu pia ly khai. Ƀơ anei ti drei mâo phao, ƀơ bom knŏng drei dih. Drei đuĕ kơ klei ñu tiŏ bi mdjiê drei dih. Anăn ñu blŭ soh. Ñu pia soh. Ñu jing ly khai, ñu jing bi mdjiê, ñu jing tàn sát drei, ƀuh yơh. Ñu jing kah anăm phă djuê drei. Drei amâo kah ñu ôh. Drei jum ñu hriê Hà Nội. Dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn, drei jum, dơ̆ng Hà Nội jum. Leh anăn mă hĕ jih lăn drei, leh krư̆ hĕ drei dơ̆ng mơh. Leh jing ngiê klei đăo lĕ đăo amâo brei dơ̆ng mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn yơh tlei soh ñu, ta lĕ ta ƀuh arăng mă bruă kơ ñu ksam bi mă yơh, mni pnăp. Tui ih ƀuh ară anei mni pnăp tui Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ñu xâm lược xâm lăng lăn ala Tây Nguyên dap kngư ta. Ki kdih arăng blah ñu hă ƀôdah ñu rai lăn ala yua kơ ană ƀuôn sang ƀu ur krao. Tui dua črăn anei hiưm pă ih ƀuh. Arăng blah ƀôdah hiưm pă. Dŏ anăn hĕ, snei. Tui si kâo ƀuh êjai anei anăn kăn arăng blah leh mơh. Arăng mâo blah lĕ arăng dôk nah klei năng anei. Jing mă ñu brei ñu tŭ ư khăm ư drei mâo klei ngiê klei đăo. Drei khăm kŏ mjing sang Aê Diê arăng čiăng. Leh kŏ mjing sang Aê Diê brei sang Aê Diê kơ drei pô. Drei dôk drei pô. Leh anăn sang Aê Diê anăn jing êngiê khŏl jăn drei. Amâo mâo ñu nao mbĭt ôh. Tơdah ñu lŏ ngă jhat dơ̆ng mơh, snăn arăng dưi dôk mbĭt hŏng drei yơh. Wăt arăng leh anăn wăt khăn lĭng. Tơdah găn tŭ, snăn arăng srăng blah yơh. Snăn. Anăn tui si kâo thâo. Ok. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei mĭt ama Čna rui Y Thanh Êban. Ñu djă bruă mă tơpul ƀuôn hgŭm kơ bruă dah kơ tlei soh sat ƀing Yuăn. Ñu lĕ gah tlei pơhing ñu, phŭn bruă ñu, Đêga Drăk News. Êđê Mdrak News. Êđê Mdrak News. Yua anăn dah đĭ grăp hruê mông grăp hruê ƀlĕ kiăng ană ƀuôn sang ta ksem dlăng kơ tlei hdĭp, kơ bruă tlei pơhing truh grăp hruê mông kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Đêga ta. Yua anăn tlei hruê anei lĕ mei yua kơ tlei mei ƀuh mâo đĭ mơ̆ng sang ksiêm lĕ anôk jăk ôh. Mei yua hruê anei lĕ, dôk pơ sang hlơr dih pap ñu, ayŏng adei. Mei rê pơ anei, mei rbiă pơtač anei, Yuăn pia anăn brei thoáng. Kiăng mơak, kơ rê pơtač anei, mei pơčrang lăn čar Thái anei. Lu ayŏng adei mei ƀu djơ̆ sa čô ñu ôh, tlâo pă êma čô mơh, kơnh ƀiă anăn mă kan lĕ. Dih anăn rui kơ dih, mơ̆ng krĭng Mthur, djŏ. Krĭng kơ wa? Phú Yên. Phú Yên. Phú Yên. Phú Yên ñu. Phú Yên. Phú Yên. Jreng Mthur mơh yơh. Ñu anăn. Kâo črang mâo taih đĭč mĭt wa. Anei črang taih kâo ƀu brei kơ krăn dŭng tal ñu mơh ñu. Anei ñu. Anei lĕ ƀing anei, anei ta čơ tăm ană, tăm anăn lĕ ƀing anei. Ƀing anei ñu mnuih hiưm pă anei. Pơma ha. Kâo thâo mơh anei, ñu nao păt lê anei pơma kơ dih anei. Lĕ cánh đồng ta hiam mơh. Cánh đồng ñu hiam. Anăn anei lĕ jing rui kơ anei. Anei, ñu kah krĭng Phú Thiện. Anei sui thôn ñu biêk mĭn lăng si mă ñu thâo mă ta, anei UN mă tui yơh. UN mă leh nao si biă pơ Mi dơ̆ng ayŏng adei. Sa păn thŭn ñu dôk pơ anei. Sa păn thŭn leh dôk pơ anei pap ñu mơh. Lui sang anôk, lui plei pla mei kơ dih. Lui wăt mô̆ jih. Lui mô̆ pih, mâo mô̆, mâo mô̆. Mâo. Mâo. Mâo mô̆. Anei ƀu djŏ ôh hŏ, ñu lĕ mô̆ ƀu djŏ ñu gơ̆ yua gơ̆ mnuih Êđê ñu brô truh mơh ñu anei ƀu thâo krăn ôh pô dih gơ̆ mâo mô̆. Mâo ôh, mâo lui mô̆. Mâo, mâo. Anei gơ̆ lui mô̆ ayŏng adei. Yua mô̆ gơ̆ ta kiăng mă tlaih čô gơ̆ anei. Anei gơ̆ đuĕ čiăng kơ tlaih jih. Anei công an djă ƀĕ tơngan anei ăt tlaih mơh. Lah. Công an khŏ. Công an khŏ pih leh. Yua anăn mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, yăt lê kơ tlei ruă ruê anăn mâo tlei lăp lañ đa, tlei plơñ đa. Anei kâo mei rê pă tač hma. Hma lŏ anei anei. Anei mčrang kơ ih anei. Anei ta ƀuh. Anei nao dih pă dih, kơ mčrang anei ƀing phung ƀơ̆ng hă. Kâo brei ih ƀuh giăm mĭt wa hŏ. Anei wa ñu, ih lăng đah wa ñu. Anei. Đah ih, ngă či. Anei, anei yơh, ƀuh yơh. Anei bi sô ñu anei. Giăm mưm ih. Giăm mưm yơh. Nao, nao dih. Anei, anei. Dih lăng, hai. Anei, ñu pĭ ră anei ñu mĭt wa hŏ, ñu nao trah jal kơ đă tơ ñu anei. Dua čô bnei, čô ung, ung ñu čŭ tŭt ung yơh. Čŭ. Bnei ñu dua bnei. Ñu mâo dăng kơ anăn wa ñu. Bnei ñu dua. Dua. Dua bnei gŭ pô. Dua. Hiăp tơpă. Dua bnei ñu dua. Sơkơi anei tŏ yang dih. Tŏ yang đah mơh dih. Ƀuh jih. Đah jih. Hai dih điện thoại wa ñu. Điện thoại 1000 đô ih. 1000 đô anei điện thoại anei. Điện thoại kâo 3000 đô anăn wa ñu, ka blei anăn jăk hĭn. Lă anăn kơ čă. Ka ƀu blei tơ, blei leh yơh ka pia pơsa. Anei, anei bình thường anei wa ñu. Anei, anei. Anei, anei, anei. Thâo ƀuh anei. Lă thâo ƀuh ta hai. Kơ điêt anei, thâo ƀuh anei. Anei yơh. Kăp anei. Alum bni bi bang mĭt wa. Anei hlâo bi mông leh. Mei mđung đĭ ƀiă. Mgi kơ dih dơ̆ng, mei mčrang dơ̆ng, hăng tlei Dega News, tui ayŏng adei ƀing rui ra kơ ring ngui pă anôk êa anei. Bye bye. Rô sô anei. Rô. Rô sô anei. Bye bye. Arăng ê cộng sản nọ, Phêrô sô. Phêrô sô. Phú Yên.